Ako din. Sarap. Sarap? Opo. Say opo. Sarap po. Sarap. Arap? Arap. Arap. Oh, ayun na lang. Oh, ayun na lang natira. Oh, very good. Good job. Very good job. Para tumaba kayo, sige, kain lang ng kain. Si Dennis tulog pa. Sarap. Sarap to. Hi, Dennis. Kamusta na si Dennis? Kamusta na ang bebe ko? Dennis. Sa. Ano? Ano yan? Nod ka? Nod ikaw? Oo nga, Dennis. Cute.